Wel, nos dda, croeso cynnes i chi i roedfa heno, croeso arbennig os chi'n weld ni. Mae dda iawn cael eich cwmni chi gyda ni yma heno. Ni'n gweddio bydd Duw yn siarad â ni yn ystod yr roedfa wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Yn gweld mae Emyr arwen ni, ni'n diolch am yr hyn glywon ni bore yma. Ni'n gweddio bydd Duw eto yn darparu ar ein cyfer ni heno. Mae Gwydion, mae wedi bod yn pregethu heddi yn Tan y Coed a Thal Sarne. Ni'n cofio amdano fe. Ac yna, cofiwch ar ddiwedd yr oedfa, mae'n gyfle i ni gael panau gyda'n gilydd, mwynhau cymdeithas pellach, ac yna Diolch buodd yn y tabernacl prynawn yma yn helpu gyda pobl digartre, yn gyffrogi'r gwaith yna yn fawr, felly diolch i bawb yn rhlwm a hynny. Mae'r wythnos hon, fel ni'n sôn bore yma, cwrdd gweddi yma nos Fawrth, nos Iau, cyfle i drafod Emyn ar-lein gyda Wyn. Ac yna ni ysgoeddi bore yma bod bore coffi fel arfer bore di Gwener, ond does dim bore coffi yr wythnos hon na'r wythnos nesaf. Felly am bythefnos bydd dim bore coffi. Mae'n wyliau ysgol hanner tymor. Eto, nid yr wythnos hon, yr wythnos ganlynol. Felly cofiwch yma ni, achos hynny bydd dim ysgol Sul wythnos nesaf. Mae castiad y mis yn mynd at Coleg Diwynyddol, Union, ym Mhen y Bont. Ac yna Sul nesaf, mae Emyr yn pregethu yn Aberystwyth, ac felly mae Derek Adams yn mynd i fod gyda ni y bore a'r prynhawn os Duw a'i mynd. Dyna'r coeddiadau. Newn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ni'n diolch i ti. Eto, mae cyfle i ddod at ein gilydd. Ni'n diolch i ti am y fraint sydd gyda o dan dy air di. O Dduw, ni'n ymwybodol fel ni'n clywed bore yma. Mae digon gwan yw'n ffydd ni yn ddigon aml. Arglwydd ni yn gofyn yn dy ras di heno. Trwy yr addoliad yma, trwy i ni ganu a gweddio, gwrando ar dan, clywed air yn cael ei esbonio ni, ni yn gweddio os gwylio fy'n y ddau i gryfhau ein ffydd ni. O Dduw, ni'n gwybod dy fod ti'n Dduw, tad, mab ac ysbryd glân, gallwn ni ddibynnu yn llwyr arno, yn un sydd yn gwybod y dechrau o'r diwedd. O Dduw, helpa ni wrth i ni ymateb i ti heno, bod ni ddim yn cymhwyso ond yn gadael dair di siarad â ni'n bersonol. Arglwydd cryfhau ni os gwylio fy'n dda. Ac i rhai sydd ddim eto falle yn perchen ffydd. O Dduw, ni'n gofyn i ti fod yn rasol a rhoi ffydd yn helaeth os gwylio fy'n dda. O Dduw, bydd gyda Emyr felly wrth fe'n arwen ni. Helpa ni ymateb yn gywir ac yn ifydd. Gyda'n calonau, yn gwefusau, a'n bywydau cyfan ni, mwyn yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch Rod. Ni'n dod i addoli Duw, ni'n dod ger bron ei orsedd. Ac mae'r gan gyntaf yn sôn am yr orsedd hwnnw. Mae gorseddfa'n gyfri, uwch thronau disglau'r dyn. Y man lle daw y ffyddlon rai rhyw ddydd cyn hir. O flaen yr oen cawn fyw, hon yw a ddewid Duw. Calonnau ffydd erbyniad dras, cawn weld ei wedd. Clywch dyranllid anthem nef yn canu iddo ef. Cynteddoedd emrallt, saffir air at seiniant glod. Y parch y mawl ar bris i nawr i'n brenin ni. Saif ei deyrnasiad cadarn crybyth bythoedd mwy. Dyma'r orsedd sydd yn mynd i sefyll am byth. Diolch iddo. Nawr ni sefyll i ganu mawl dyn gilydd.
ni parhau heno i edrych ar y llythyr at yr Hebreaid. I ni wedi cyrraedd pennod 12 erbyn hyn. A heno ni'n mynd i orffen pennod 12, a felly dim ond un pennod wedyn sydd dyn ni ar ôl o'r y llythyr yma, neu'r bregaeth yma. Rhywbeth o bregaeth estynedig yw hi. Ac fel unrhyw bregaeth, mae yna athrawiaeth, mae yna wirioneddau yn cael ei dysgu, ond hefyd mae yna rybuddio, a mae yna anogaethau, a mae yna cymwysiadau i'r gwrandawyr neu i'r darllenwyr. Ac wrth i ni gyrraedd diwedd y llythyr, ni yn tynnu at y diwedd go iawn nawr, a mae yna 3 pheth dyn ni ar ôl. Mae yna rybudd terfynol, anogaethau terfynol, ac yna'r cysuron a'r cyfarchion terfynol. Felly heno, ni'n edrych ar y cyntaf o rheini'r rybudd terfynol sydd ei weld fan hyn. Hebreaid 12, dechrau'n adnod 14. Dyma air Duw. Ceisiwch heddwch a phawb a'r bywyd sanctaidd hwnnw nad oes modd i neb weld yr arglwydd hebddo. Cymerwch ofal, na chaiff neb syrthio'n ôl oddi wrth ras Duw, rhag i ryw reiddyn chwerw dyfu i'ch blino, ac i lawer gael ei llygru ganddo. Na foed yn eich plith unrhyw un sy'n anfoesol, neu yn halogedig, fel esau, a werthodd ei freintiau fel etifedd am bryd o fwyd. Oherwydd fe wyddoch iddo ef, pan ddymunodd wedi hynny etifeddu'r fendith gael ei wrthod. Oherwydd ni chafodd gyfle i edifarhau, iddo grefu am hynny a dagrau. Oherwydd nid ydych chwi wedi dod at ddim y gellir ei gyffwrdd, at osgu, at gaddug a thywyllwch a thymestol, at floedd utgorn, a llef yn rhoi gorchymyn nes i rai a chlywodd ymbil am i'r llefaru beidio. Am na allent oddef y gorchymyn os bydd anifail hyd yn oed yn cyffwrdd ar mynydd rhaid ei lybyddio. A chan mor ofnadwy oedd yr olygfa, dywedodd Moses, mae arnaf chryndod. Ond at fynydd Sion yr ydych chwi wedi dod, ac i ddinas y Duw byw, y Jerusalem nefo, ac at fyrddionau o angylion yn cadw gwyl, a chynulleidfa, y rai cyntafanedig sydd â'i henwau yn ysgrifenedig yn y nefoedd, ac at Dduw, barnwr pawb, ac at ysbrydoedd y rai cyfiawn sydd wedi ei perffeithio, ac at Iesu, cyfryngwr y cyfamod newydd, ac at waed y teinelli sydd yn llefaru yn gryfach na gwaed Abel. Gwyliwch, beidio a gwrthod yr hwn sydd yn llefaru. Oherwydd os na ddehangodd yr rhai a wrthododd yr hwn oedd yn ei rybyddio ar y ddeiar, mwy o lawer ni bydd dianc i ni. Os byddwn yn troi oddi wrth yr hwn sy'n ein rhybuddio o'r nefoedd. Siglodd ei lais y ddeiar y pryd hwnnw. Ond y nawr mae wedi addo
unwaith eto, yr wyf fi am ysgwyd nid yn unig y ddeiar, ond y nefoedd hefyd. Ond mae'r geiriau unwaith eto yn dynodi bod y pethau a siglir, fel pethau wedi eu creu, i gael ei symud mwyn i'r pethau na siglir aros. Felly, gan ein bod yn derbyn teyrnas ddi-sigl, gadewch i ni fod yn ddiolchgar. A thrwy hynny, wasanaethu Duw wrth ei fodd, a pharch ac ofn duwiol. Oherwydd yn wir, tân yn ysu yw ein Duw ni. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd o'r llyfr Emynau, rhif 40. Yn adleisio rhywbeth o be ni newydd i ddarllen. Glân Gerywiaid a Seraffiaid, hynny yw'r angylion, fyrdd o gylch yr orsedd fri, mewn o lynol seiniau dibaid canant fawl ei harglwydd ci. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu, dy'n gilydd. Gan i weddio gyda'n gilydd. Ie, arglwydd llawn
yw'r nefoedd o'th ogoniant. Llawn yw'r ddeiar dir amwr, rhodder i ti fythol foliant, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw'r. Arglwydd ti yn unig sydd yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Ti, creawdwr nefoedd a deiar sydd yn unig yn heiddi y clod, y mawl, y parch a'r bryd. Ti yw brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Ti sydd yn teyrnasu am byth. Ac arglwydd i ni am dy foli di yn awr. Ni eisiau cydnabod dy fawredd di, dy nerth di, dy ogoniant di, dy ysblander. Arglwydd, ni eisiau dy ganmol di am dy fod ti yn dduw da, yn dduw hyfryd a ffrydferth. Arglwydd yn dduw byw, yn dduw cyfiawn, yn dan, sydd yn llosgi, yn dragwyddo. Dad, ni'n ymwybodol fod tân yn beth hyfryd a ffrydferth ac eto yn beth peryglus ac arglwydd i ni di clywed disgrifiadau hyd yn oed heno o mor frawychus yw dy nerth a dy sancteiddrwydd di. Ac arglwydd, petai ni heno yn ceisio nesau at y ti yn ein cyfiawnder yn hunan arglwydd, yna byddai hi ar ben arno ni. O, ni'n diolch i ti felly am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod wedi rhoi ei waed. A fod ei waed nawr, fel ni wedi clywed, yn llefaru arglwydd. Ac yn llefaru nid i gondemnio fel oedd gwaed Abel yn gweiddi allan o'r tir yn condemnio ei frawd Cain. Diolch bod gwaed yr arglwydd Iesu yn llefaru maddeuant, heddwch, bywyd i'r rhai sydd yn ymddiried ynddo fe. Ac arglwydd unwaith eto, fel o'n i'n ystyried bore yma, ni'n dod yn bobl efo ffydd gwan. Cryfhau'n ffydd ni arglwydd, os gweli di fod yn dda. Ond ni yn diolch i ti, dy fod ti yn derbyn i rai fel ni gyda ffydd gwan ac anghyflawn, hyd yn oed a hedyn mwstard o ffydd. Arglwydd ni'n plygu Caerdydd fron di. A'n diolch bod ni, nawr yn gallu dod ger bron dy orsedd. A'n diolch bod yna le i ni yn yr Jerusalem nefol yna, y ddinas di-sigl, tragwyddol, rwy ti yn ei baratoi ac yn ei roi i bawb sy'n dod at ti trwy'r arglwydd Iesu Grist. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch am y pethau hyn, a ni'n gofyn heno, neu di'n helpu ni. Helpa ni wrando, helpa ni ystyried. Helpa ni glywed y lais ti yn siarad gyda ni. Falle arglwydd yn ein rhybuddio, ac yn ein herio ni, yn procio ein cydwybod ni arglwydd. O, helpa ni. Helpa ni wrando. Ac i ymateb i dy air, di osgweli di fod yn dda. Arglwydd, ni'n gweddio'r un fath am pob man yn ein gwlad, am byd lle mae'r air di yn cael ei ddarllen a'i esbonio ni'n gweddio dros pregethiad y gair heddi yn tan y coed a falsarnau arglwydd a mewn mannau eraill arglwydd gweithia mwyn dy enw mawr di o ddiw. Dad, ni'n gweddio bydd y geiriau yma yn eiriau heriol i ni heno. Ni'n gweddio hefyd y bydden nhw'n gysur arglwydd i rai arglwydd fod gennym ni obaith tragwyddo
yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n cyflwyno rhai sydd yn sal ar hyn o bryd, rai yn yr ysbyty hyd yn oed. Ni'n gweddio bydde di yn agos iawn arglwydd ac yn rhoi pob cysur a thangnefedd i dy saint di, os gweli di fod yn dda. O arglwydd ni'n cyflwyno'n hunain i ti felly, ni'n parhau i weddio dros ein byd ni a dros y mannau hynny sydd yn gwynebu rhyfel ac ymlaf ar hyn o bryd. Arglwydd, trig ar ha. Trig ar ha. Dad, mae'r byd ni yn ddigon sigledig ar hyn o bryd. A ni'n gwybod yn y pen draw mae dim ond dy deyrnas di fydd yn sefyll. O arglwydd, gweithio felly. Mwyn dy enw mawr. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto o'r llyfr Emynau, rhif 233. Bu gael mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio ei braidd trwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn amberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
trowch gyda fi, bydd e'n help i chi ddilyn yn eich Beiblau wrth i ni droi at Hebreaid 12 ac adnodau 14 i 29. A bydd rai o'n chi wedi cael llon bol o glywed fi'n dweud hyn. Wrth i ni fynd trwy y llythyr yma, neu'r bregaeth estynedig yma, ni beth yw pwynt yr llyfr yma o'r Beibl? Beth yw pwynt y llythyr at yr Hebreaid? Wel, y pwynt yw i ddangos fod Iesu yn rhagori. Fod Iesu yn well. Mae fe yw popeth. Fe yw'r sylfaen un ffydd ni, fe yw cyflawniad yr proffwydoliaethau a'r addewidion, fe yw yr hyn i ni angen. Fe i ni angen yn fwy na dim, fe yw'r unig beth i ni wirioneddol ei angen. A mae'n rhywbeth hyfryd wedi bod gobeithio am hynny wrth i ni fynd trwy'r llythyr, yr disgrifiadau mawreddog yma o Iesu. Gobeithio bod ni wedi cael gweld rhywbeth o fawredd Crist ac wedi meddwl i'n hun, mae e yn hyfryd. Mae e yn wych. Wrth gwrs, un o'r resymau oedd angen ysgrifennu'r llythyr yma am Iesu, am ei fawreddau, oedd achos bod y darllenwyr greiddiol yn gwynebu'r un perygl i ni'n ei wynebu. O'n nhw yn dechrau anghofio hynny. O'n nhw yn ymateb falle i erledigaeth a gwrthwynebiad, ac o'n nhw'n cael eu temtio i droi yn ôl o Iesu at bethau eraill. Nawr, falle bod ni'n cael ein temtio efo pethau eraill. Falle mae pethau'r byd yma, falle mae rhywbeth arall sydd yn denu ni i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd Iesu. I drysori rhywbeth arall yn hytrach na fe. Neu falle, i rai ohono ni, dyn ni erioed wedi credu. Ac mae pethau'r byd yma yn cadw ni rhag ymddiried ynddo fe. Ond dro ar ôl tro, felly, mae'r awdur yn rybuddio. Ni'n gweld sawl gwaith yn y llythyr yn rybuddio. A mae'n iawn bod ni'n atgoffa'n hynna o'r tensiwn yma. Tensiwn sydd trwy'r Beibl. Achos ar y naill llaw, mae'r gair yn dysgu ni, os yw Duw yn dechrau gwaith da yn ein calonnau ni, fe fydd yn cwblhau'r gwaith yna. Os yw yn ein galw ni ato fe ei hun, os yw ein haeleni ni, os yw ni trwy ffydd wedi'n uno gyda Iesu Grist, yna rydyn ni yn mynd i ddyfalbarhau yn ddiogel hyd y diwedd. Ond yna mae dechrau'r tensiwn yma, oherwydd mae'n y rybuddion. Rybuddion rydyn ni fod i'w cymryd o ddifri. Oherwydd y rybuddion yma yw un o'r ffyrdd mae'r arglwydd yn cwblhau ei waith yno ni. A rybuddion yma hefyd yw un o'r ffyrdd mae'r arglwydd yn dangos pwy sydd wir wedi credu o ddifri a pwy sydd heb. Mae'r apostol Ioan yn sôn yn dydy mewn un man am yr anghristiau sydd wedi mynd allan a wedi gadael a troi cefn ar y ffydd. Mae'n dweud bod nhw'n dangos nid oedden nhw yn perthyn i ni. Oherwydd pe bai nhw yn perthyn i ni, bydden nhw wedi aros gyda ni. Ond dyn nhw ddim yn gwrando ar y rybuddion, dyn nhw ddim yn ymateb, maen nhw'n parhau ar y llwybr yma sy'n arwain i ddistryw. A felly heno, mae gennym ni'r un rhybudd mawr ola. A mewn un ystyr, mae'r holl llythyr wedi bod yn rhyw fath o adeiladu at yr adran yma. Falle wnaethoch chi sylwi yn adnodau 22-24, mae dyn ni'r disgrifiadau yma o'n gobaith ni.
Y disgrifiadau yma o'r nefoedd ar ddeiar newydd fel petai'r disgrifiadau yma o Grist a'r ei orsedd ac a'r darluniau yma'n tynnu at ei gilydd lot o'r themau sydd wedi ymddangos trwy'r llythyr. Maen nhw'n eiriau difrifol sydd i'w cymryd a'i ystyried o ddifri. Wel, gadewch i ni feddwl ychydig bach am y rybydd. Y peth cyntaf fi eisiau ni feddwl am yw natur y rybydd. Hynny, beth yw'r rybydd? Beth ni'n cael yn rybyddio ohono fe fan hyn? A ni'n gweld hynny, na i ddim darllen eto, ond yn adnodau 14 i 17. A rybydd, yn syml iawn, yw hyn, mae angen i ni wylio ein hunain. Mae angen i ni wylio ein gilydd. Mae angen i ni ofalu am yr eglwys a sicrhau ein bod ni yn glynu wrth yr arglwydd. Na'r rybydd. Peidiwch cymryd y pethau yma'n ysgafn. Peidiwch cymryd nhw yn gyniataol. Mae rhaid i ni fod yn ofalus. A mae'r awdur yn dechrau gyda ni yn hunan yn dod i adnod 14. Ceisiwch heddwch a phawb ar bywyd sanctaidd hwnnw, nad oes modd i neb weld yr arglwydd hebddo. A ni gwyliwch eich hun. Dyna lle mae'n cyfrifoldeb cyntaf ni, wrth gwrs. Cyn bod ni efo cyfrifoldeb dros neb arall, ni angen edrych ar ein bywyd ni ein hunan. Mae'r awdur yn gweud ni fod i geisio heddwch. A ni fod i geisio undod. Yn gyntaf i gyd, yn bennaf o fewn yr eglwys wrth gwrs, ond yn gymaint am ein ddibynnol arno ni, gyda phawb. Ni fod i ymdrechu, medda'r awdur, i sicrhau bod ein bywydau ni yn sanctaidd. Ein bod ni yn plesio Duw. Bod ein ffydd ni yn dwyn ffrwyth ysbrydol. Ein bod ni'n tystio yn allanol i'r hyn i ni'n i ddweud sydd wedi digwydd yn ein calonau ni. Na lle ni'n gorfod dechrau, ynddo fe? Mae Iesu'n dweud yn dydy, cyn bod ti'n dechrau trial tynnu'r sbecyn o lwch o lygad y gymydog, edrych ar y trawst yn dy lygad y hun. Ond, ar yr un pryd, mae gennym ni gyfrifoldeb dros ein gilydd. I ni wedi cael ein galw nid i fyw y bywyd Cristnogol ar ein pen yn hunan, ond ni wedi cael ein galw i gymdeithas, i gymuned o ffydd. A felly ni angen gwylio nid jyst ein bywyd ein hun, ond bywydau ein gilydd. A nid mewn ffordd busneslyd, ychafu, ond achos bod ni'n caru'n gilydd. I ni fod i ofalu am ein gilydd. Lle mae angen, i ni fod i gywiro ein gilydd. Os oes yna rhywun sydd yn proffesu i fod yn Gristion, ond mae ei bywyd nhw, a'i ymddygiad nhw, a'i iaith nhw yn dangos rhywbeth arall, wel, ni ddim fod i anwybyddu hynny. Reit, yw ceisio heddwch a phawb ddim yn golygu bod ni'n anwybyddu gai athrawiaeth neu bywyd sydd ddim yn plesio Duw. Mae'r awdur yn defnyddio'r darlun yma, yn dydy? Mae'n dweud, cymerwch ofal na chaiff neb syrthio nôl oddi wrth ras Duw, rhag i ryw reiddyn chwerw dyfu i'ch blino, ac i lawer gael ei llygru ganddo. Mae'n gweud, mae'n bosib i rywun neu ryw rai yn eich plith chi i ddechrau tyfu fel chwyn yn y bôn. Yr greiddyn chwerw yma. Chymod, ni yn yr ardd, fi ddim yn treulio lot o amser yn yr ardd, ond o'n i yn yr ardd wythnos yma, ac o'n i'n trial tynnu, sa'n gwybod beth yw enw ond rhyw fath o ornamental grass yw chymod, oedd i tyfu'n fawr, ac o'n i eisiau just cael gwared ar yr holl beth, a chymod beth, tynnu'r tops off yn ddigon rwydd. Ond oedd y greiddiau yn horrible. Ond
nhw'n ddychrynllyd. Ond nhw just, chi just methu cael nhw mas. Neu oedd e'n lot o waith i'w cael nhw mas. Ond nhw'n blino chi. Hwna oedd yn blino chi. Mae'r awdur yn gweud, dyna sy'n gallu digwydd. Os ni ddim yn gwylio ac yn gofalu am ein gilydd yn gywir. Ni eisiau undod, ni eisiau heddwch, ni eisiau cariad, ni eisiau cymodi yn ein plith ni, ond nid ar unrhyw gyfrif. Ni'n gorfod delio gyda gau a thrawiaeth. Yn o'n i'n hunan, ie, ac yn ein gilydd. Achos, os ni ddim yn ofalus, mae'n gallu arwain at bethau mawr a difrifol yn dydy. Mae'n sôn yn gyntaf bod llawer gallu cael ei llygru ganddo, ond yna mae'n mynd yn fwy eithafol eto. Na foed yn eich plith unrhyw un sy'n anfoesol, neu'n halogedig fel esau, a werthodd ei freintiau fel etifedd am bryd o fwyd. Oherwydd fe wyddwch iddo ef pan ddymunodd wedi hynny etifeddu'r fendith gael ei wrthod. Oherwydd ni chafodd gyfle i edifarhau, iddo grefu am hynny a dagre. Mae'n dweud y perygl yw, a beth sy'n gallu digwydd yw fod yna rhywun neu rhyw rai oedd yn tystio ar un adeg i ddilyn yr arglwydd ac i fod yn rhan o'i eglwys yn un o'i saint ond maen nhw'n cyrraedd pwynt lle maen nhw wedi cefnu. A maen nhw'n gwadu ac yn ymroi i fywyd o anfoesoldeb. Bywyd halogedig. A mae mor dwp. Dyna sy'n wir am esau yn dyfa. Mae'n cael ei bortreadu fel hyn. Un eith roi lan ei etifeddiaeth. Am be? Am bryd o fwyd. Ond dyna sy'n digwydd pan mae rhywun yn cefnu ar Grist. Neu dyna beth sy'n digwydd pan mae rhywun yn gwrthod Crist yn y lle cyntaf. Maen nhw'n gwrthod etifeddiaeth tragwyddol a holl bendithion Duw ac yn hytrach na hynny, yn cyfnewid hynny am bryd o fwyd. Am ryw bleser bach dros dro. Mae'r awdur yn dweud, os yw hynny'n digwydd, os rhywun felly yn eich plith chi sy'n ymddwyn fel hyn, chi'n gorfod delio gyda fe. Na foed yn eich plith. Hwna ddim yn golygu bod ni beth yn siarad na'n ymwneud o gwbl gyda person felly. Na wrth gwrs ddim. Dio ddim yn golygu bod na ddim croeso i unrhyw un i ddod un hoedfal ni. Pan ni'n dod at ein gilydd fel hyn. Na, be sy'n cael ei sôn fan hyn yw at berthynas a chymdeithas ac aelodaeth ac ymwneud clos yr eglwys. Os oes rhywun yn ymddwyn fel hyn, os oes rhywun yn ymddwyn fel nath esau wneud yn dewis pethau bach, pitw, gwael y byd dros yr arglwydd. Wel, ni angen i'r person sylweddoli. Ti ddim yn ymddwyn fel Cristion fan hyn. Ni'n mynd i drin ti fel petai ti ddim yn Gristion fan hyn, yn y gobaith yn neud i edifarhau. Sonion ni wythnos diwethaf yn am yr arglwydd yn disgyblu. Wel, fan hyn beth sydd ni yw disgyblaeth yr eglwys yn dyfa. A reswm dros dyfa yw i ddod â phobl i edifeirwch. Na'r pwynt fan hyn efo esau, iddo fe, oedd e'n rhy hwyr. Oedd e wedi gwneud i benderfyniad ac oedd e ddim yn gallu newid hynny. Ond y gobaith yw wrth i ni ddisgyblu pobl, wrth i ni pwyntio mas eu camgymeriad nhw, y bydden nhw'n sylweddoli ac yn edifarhau tra bod amser. Nawr falle bod rai pobl chi'n clywed hynny a chi'n meddwl, mae hynny'n swnio'n galed iawn. Bod e ddim yn garedig iawn. Nag ni'n byw mewn dyddiau gras. Dyna rhan o pwynt y llythyr yw bod yr hen gyfamod yna wedi pasio. Mae'n y gyfamod newydd, gyfamod gras. Wel, ie a na.
Achos dadl yr awdur, fel ni'n mynd i weld nawr, yw mae'r breintiau mwy ni wedi derbyn yng Nghrist yn gosod fwy o gyfrifoldeb arno ni. Yn gwneud pethau yn fwy difrifol. With great power comes great responsibility. Dyma'r ail beth felly, difrifoldeb y rhybydd. Difrifoldeb. Pam bod y rhybydd yma mor ddifrifol? Wel, mae'r awdur yn mynd mlaen yn dydi i atgoffa ei ddarllenwyr o'r breintiau maen nhw wedi derbyn. Adnod 18. Nid ydych chwi wedi dod at ddim y gellir ei gyffwrdd. Ac yna, mae'n dweud yn adnod 22, at fynydd Seion yr ydych chwi wedi dod. A'r pwynt yna, chi'n gweld, mae'n rhywbeth disgwyl yn does. Maen nhw wedi crwydro, mae rai nhw wedi bellhau, mae rai ohonyn nhw falle wedi cefnu, ond mae dal yn obeithiol amdanyn nhw. Mae'n disgwyl gweld ymateb ynddyn nhw, a felly mae'n atgoffa nhw fan hyn o'r hyn maen nhw wedi dderbyn. Peidiwch taflu ei ffwrdd, meddwl fe. Felly, be maen nhw wedi derbyn? Be mae'r gwir Gristion wedi derbyn? Wel, mae'n atgoffa nhw gyntaf i gyd o lle dydyn nhw ddim. Be fi'n golygu? Mae'n swnio bach yn od. Lle dydyn nhw ddim. A mae'n dweud wrthyn nhw, na i ddarllen eto, nid ydych chi wedi dod at ddim y gellir ei gyffwrdd, at dan sy'n llosgi, at gaddug, a thywyllwch, a thymestl, at floedd utgorn, a llef yn rhoi gorchymyn, nes i rai a'i clywodd ymbil am i'r llefaru beidio. Am na llent oddef y gorchymyn, os bydd anifail hyd yn oed yn cyffwrdd ar mynydd rhaid ei lybyddio. A chan mor ofnadwy oedd yr olygfa dwedodd Moses, mae arnaf arswyd a chryndod. Lle dydyn nhw ddim? Wel, dydyn nhw ddim wrth draed mynydd Sinai. Na'r pwynt, yn dweud, na'r disgrifiad. Dydyn nhw ddim yn sefyll wrth draed mynydd y gyfraith. Dydyn nhw ddim yn sefyll wrth y mynydd dychrynllyd yna sy'n cael ei disgrifio i ni yn y ffordd mwyaf brawychus, chymod, y cwmwl a'r gweiddi, a'r utgorn, a'r holl bethau dychrynllyd yna. Y mynydd oedd angen cadw draw oddi wrtho fe, achos os oedd hyd yn oed anifail yn cyffwrdd fe, oedd angen llybyddio'r anifail. Tas y person yn nesau, bydden nhw yn marw. Na, chi'n gweld, dyna lle ni yn heiddi bod. Ni'n heiddi bod wrth draed mynydd Sinai wedi'n cyflwyno gyda chyfraith Duw, y gyfraith i ni wedi methu i chadw yn gwynebu'r barn a'r condemniad sy'n dilyn o hynny. Y farwolaeth a'r effern sy'n dilyn o hynny. A mae'r awdur yn gweud, nid dyna lle ydych chi. Ond dyna lle chi'n dechrau dychwelyd. Wrth adael Crist, chi'n mynd nôl at hwnna. Chi'n dewis hwnna. Chi'n mynd nôl at Moses. Chi'n mynd nôl at y gyfraith. Chi'n mynd nôl at yr tabernacl, yr demo, yr offeiriaid, yr ebyrth, y gwaed yna. Chi'n mynd nôl at drefn o ddim yn gallu eich achub chi, o ddim ond yn gallu eich condemnio chi. Chymod, Moses, arwr. Nes i'n meddwl amdano fe'n ddiweddar yn dod arwr o'r Hen Testament, ond oedd oedd y mynydd yna, beth oedd i Moses, oedd e'n arswyd a chryndod. A mae'r awdur yn gweud, nid dyna lle i chi. Chi wedi dod at fynydd arall. At fynydd Seion yr ydych chwi wedi dod. Ac i ddinas y Duw byw, y Jerusalem nefol. Ac at fyrddionau o angylion yn cadw gwyl. A chynulleidfa y rai cyntaf anedig sydd â'i henwau'n ysgrifenedig yn y nefoedd. Ac at Dduw, barnwr pawb,
ac at ysbrydoedd y rai cyfiawn sydd wedi ei perffeithio, ac at Iesu, cyfryngwr y cyfamod newydd, ac at waed y teinelli sydd yn llefaru yn gryfach na gwaed Abel. Mae'n dweud, lle i chi wedi dod? Lle mae'r Cristion wedi dod? Wel, chi wedi dod at fynydd Seion. A cyfeirio wrth gwrs mae at yr Seion nefol. Os allai roi fel hyn, edrych ymlaen gyda llyged ffydd yr nefoedd a'r ddeiar newydd sydd i ddod. A phresenoldeb Duw sydd yno nawr. A mae dweud i'r Cristion, chi'n barod yno. A beth sydd yno? Beth i ni'n gweld gyda llyged ffydd? Wel, y peth cyntaf, yr angylion. Ni wedi clywed amdano nhw yn reit ar ddechrau yr llythyr, yr bodau pwerus, ysbrydol yma. A be maen nhw'n neud? Wel, maen nhw'n cadw gwyl. Maen nhw'n llawenhau ac yn dathlu. Pam? Wel, oherwydd cynulleidfa y rai cyntaf anedig sydd â'i henwen ysgrifenedig yn y nefoedd. Pwy yw'r rhain? Wel, dyma pob un Cristion. Pob un sydd wedi rhoi ei ffydd nhw yn Nuw. O'r dechrau i'r diwedd, yr Hen Testament a'r Newydd. Pob un sydd wedi credu ym mhob oes, pob gwlad, pob man. Dyma'r cyntaf anedig, hynny yw y rai sydd yn rannu yn yr etifeddiaeth, y rai sydd yn saff. Ni yna nawr. Mae'n henwen i'r ysgrifenedig yn y nefoedd, a felly i ni yna nawr. A ni'n dod wrth gwrs hefyd at Dduw, y barnwr, yr un a roi y gyfraith, yr un sydd, fel nhw'n ni glywed mewn moment, yn dan ysol. Mae'n farnwr ydy. Ac eto, beth yw profiad y rai sydd yn marw ac sydd yn dod ger bron y barnwr yma? Wel, nhw nawr yw ysbrydoedd y rai cyfiawn sydd wedi ei perffeithio. A mae'r Cristion yn marw. Does na ddim condemniad. Maen nhw'n mynd i bresenoldeb ei Duw nhw, wedi ei perffeithio. Sut? Wel, trwy Iesu. Trwy Iesu. Iesu yr un sy'n ragori. Iesu yr un a throi ei waed ei hun. A'r gwaed hwnnw, yr aberth, unwaith am beth hwnnw, fel petai'n gweiddi allan. Gorffenwyd. Yn gweiddi allan maddeiant. Yn gweiddi allan heddwch i'r rhai sy'n credu ynddo fe. A be mae'r awdur fel petai'n dweud yw, pam byddwch chi eisiau gadael fyna? Os chi ddim wedi credu eto, mae'n wahoddiad i chi ddod o Sinai i fan hyn. Pam byddwch chi eisiau gadael? Chi'n cael hynny weithio, ynddi chi? Falle bod chi wedi cael y profiad chi ar lan y môr neu ar ben rhyw fynydd, a mae'n rhyw olygfa. Mae'n wych, mae'n brydferth, a chi jyst ddim eisiau symud. A falle bod ambell un arall yn barod i fynd ymlaen i'r lle nesaf, chi'n gweud, just munud arall. Fi jyst eisiau aros fan hyn. Neu chi'n meddwl am blentyn yn y parc. Maen nhw'n mwynhau, maen nhw wrth i boddau, dyma'i cartre nhw, dyma lle maen nhw eisiau bod. A mae'r amser yn dod i adael a maen nhw'n grabio ar y bar. Sa eisiau gadael fan hyn. Mae hwn yn rhy dda. Ond dyna oedd yr Hebreaid yn gwneud. Ac os ych chi yn cefnu ar yr arglwydd Iesu Grist, os ych chi sydd wedi proffesu ffydd yn troi ffwrdd, be chi'n gwneud? Chi'n gadael hwn, y disgrifiad mawreddog, rhyfeddol yma, chi'n gadael hwnna i fynd yn ôl fel petai at Sinai. Yna pam y rybydd yma mor ddifrifol wrth gwrs. Ni'n
Ni'n gweud yn gynt, with great power comes great responsibility. A y mwyaf ni'n gwybod, y mwyaf ni'n i ddeall, y mwyaf ni wedi profi, y mwyaf o gyfleon ni wedi derbyn, wel, y mwyaf difrifol yw'r gwrthod wedyn yn dyfa. Felly, beth yw'r ateb? Os i ni, falle yn ffeindio'n hunan yn cael ein temtio yn denu ffwrdd oddi wrth yr arglwydd, beth yw'r ateb? Wel, dyma'r pwynt ola heno, yr ateb i'r rhybydd. Yr ateb yw, mae eisiau ni wrando ar ei lais e. Adnod 25. Gwyliwch, beidio a gwrthod yr hwn sydd yn llefaru. Mae'r arglwydd yn llefaru. Mae'n llefaru gyda ni trwy ei aire, y nerth ei ysbryd glân. Trwy'r llythyr yma. Mae'n llefaru. Wrth i ni ddod ynghyd o wythnos i wythnos i ni, os oes clustia gyda ni i glywed, mae wedi bod yn llefaru wrthon ni, yn siarad wrthon ni, yn annog ni, yn galw ni, yn herio ni, ac i efo hyn yn rybuddio ni, achos bod eisiau ni ymateb. Pan mae rhywun yn siarad gyda chi, mae'n beth anghwrtais iawn i anwybyddu yn dydi. A pan mae rhywun yn siarad gyda chi mwyn eich rybuddio chi, wel, dwi ddim jyst yn anghwrtais, mae'n beryglus, mae'n ffôl, mae'n wirion. Ond be mae'r awdur yn dweud yw hyn, fod Duw nawr yn llefaru. Wrth gwrs, dyna siwr nath y llythyr ddechrau, yn dyfa? Pennod 1, adnod 1. Mae'n llawer dell a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiau trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Mae Duw yn dal i lefaru. Mae'n llefaru heno. Falle bod chi yn clywed i lais e, yn siarad gyda chi, yn sibrwd, yn dangos rhywbeth i chi o'ch ffeileddau, camgymeriadau chi, eich pechod chi. Dangos rhywbeth i chi o'ch oerni a'ch caledu chi, ac crwydro hynny sydd falle wedi bod yn wir amdano chi yn ddiweddar. Mae'r arglwydd yn llefaru, mae'n siarad. Ond mae'n rhaid i ni ymateb, chi'n gweld. Mae'r awdur yn pwysleisio hynny, ond dydy, gwyliwch beidio a gwrthod yr hwn sy'n llefaru. Pam? Wel, achos dyw'r llefaru yma, yr galw yma, y gwahoddiad yma, y rybuddio yma, ddim yn mynd i bara am byth. Nath Duw siarad ar fynydd Sinai. Ac ar fynydd Sinai oedd y mynydd wedi siglo. Oherwydd llais yr arglwydd yn llefaru. Ond mae yna broffwydoliaeth, a mae'r awdur yn dyfynnu ohono fe, yn llyfr y proffwyd Hagai. Hagai 2, adnod 6, sy'n dweud hyn. Unwaith eto, rwy fi am ysgwyd, nid yn unig y ddeiar, ond y nefoedd hefyd. A'r syniad fyna yw hyn bod Duw yn dweud trwy Hagai, mae'n y ddydd yn dod lle fi'n mynd i lefaru ac yn mynd i ysgwyd popeth. Nid just mynydd, Jerusalem, neu rhyw fynydd arall, ond y byd i gyd, y greadigaeth, yr cosmos gyfan. Fi erioed wedi bod mewn daeargryn, diolch byth. Falle bod chi wedi cael y profiad yna. Chi'n gweld weithiau'n di chi ar y newyddion, daeargryn sy'n siglo, ac ychydig iawn sydd yn sefyll ar y diwedd yn dyfa. Weithiau dim byd o gwbl, weithiau just y pethau mwyaf cadar, mwyaf sicr.
Ond be mae'r awdur yn atgoffa ni trwy Haggai yw hyn fod Duw ar ddydd y farn yn mynd i siglo popeth. Hynny yw, mae'r holl bethau ni'n gweld, yr holl bethau ni'n trystio yn nhw ar hyn o bryd, y pethau sydd o dan ein trai ni, y pethau uwch ein pen ni, mae'r cwbl yn mynd i gael ei siglo ac yn mynd i cael ei symud. Yr holl bethau dros dro, gwan, gwael, tymhorol y byd hwn. Chymod, pryd o fwyd esau. Ac yr pleserau bach yna ni'n meddwl sy'n mor bwysig, yr pethau yna ni'n meddwl sydd mor wych ar hyn o bryd. Maen nhw'n mynd. Maen nhw'n diflannu. Be sy'n mynd i sefyll? Be sy'n mynd i sefyll yn y dydd ola? Wel, dim ond teyrnas Dduw. Nathon ni glywed bach am hyn bore yma, ond bod ni yn aml iawn fel pobl ni'n ddall i'r ysbrydol. Ni'n meddwl am y byd ysbrydol fel rhywbeth llai real. Na, mewn un ystod mae'n fwy real. Mae'r pethau o'n cwmpas ni, achos dyna yr hyn sydd yn mynd i bara am byth. A felly mae'r awdur yn gweud, peidiwch roi'ch gobaith chi ynddyn nhw. Yr pethau na siglir sy'n mynd i aros, be sy'n mynd i fod ar ôl, beth yw'r unig graig ni'n gallu sefyll arni yn y dydd diwetha yma? Wel, adnod 28. Gan ein bod yn derbyn teyrnas ddi-sigl, gadewch i ni fod yn ddiolchgar. A thrwy hynny wasanaethu Duw wrth ei fodd a pharch ac ofn dywiol. Oherwydd yn wir tân ynysu yw ein Duw ni. Mae'r pethau o'n cwmpas ni'n mynd i gael eu llosgu yn y tân ysol yno. Felly rowch eich hyder yn yr un sy'n aros, yn yr arglwydd Iesu Grist, mwyn ei enw. Amen. Gan i weddio. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am dy air. Yn diolch am yr efengil, y newyddion da yma sydd gennym ni. Yn diolch i ti am yr holl addewidion, a'r cysuron, a'r anogaethau sydd yn dy air di. Ond ni'n diolch i ti hefyd am y rybuddion yma. Rybuddion sydd yno ar gyfer unrhyw un sydd yn dal i wrthod, ac unrhyw un sydd efallai yn cael ei denu oddi wrth y ti ar hyn o bryd. Arglwydd ni'n gweddio, neu di ddefnyddio y geiriau ni di ystyried heno. Arglwydd ni'n gweddio bydd y dy lais di yn cael ei glywed yn eglur. Ni'n gweddio, bydde di'n helpu pob un ohono ni ymateb i'r hyn ni wedi glywed. Arglwydd, helpa ni fyw mewn ffordd heddychlon, arglwydd. Helpa ni fyw yn sanctaidd. Helpa ni fod yn ddiolchgar a dy wasanaethu di, arglwydd. Helpa ni yn y pethau hyn i gyd. Arglwydd, cadwa ni rhag syrthio. Arglwydd, cadwa ni fel dy bobl di. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen rhif 423. O'r nef ddaeth llef, ddistaw fain, hyfrytaf a phereiddiaf sain trwy barthau'r ddeiar gron. Ac distawed yw y llef, caiff pawb ei chlywed is y nef, mae Duw ei hun yn hon. Nawr ni sefyll i ganu.
ac nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.